Hello guys, good morning. Basarko Vlog YouTube channel sopé lékoda kumríksudung appíngém. Silo Shillong dung guys, Lakhimpur Bihpuria Batokusi émnam dolu do. So mane agerko gerkap gíta guys, water supply lo agerko mane, JJM lokké, jihetu mane ektango ma saritangko gerkap gíta guys, ekeopé duma jega dé mane oino oino lo, sokké prai mane 20 kilometer, akédé 30 kilometer ko dung, aké 15 kilometer ko. Guys, édémpé distance lo dung ager dé mane, émpil mane silo guys, appíng jega dém mane kangkapé gípénam, actually, aipé moténgka minsudak jihetu ngo gímada ekbar kosin, mane gíboyé Nepali tani ako, malik song mane, Mori ko gíboyé guys, nolin kapolapé kapin kapin jega lo side dé duji, aru dhamakapé dolung kídí sémin dekhai biyé guys, silok video sém skip mapé kapolai. Ngoluk dungkolokké main road lopé, ajo gílen padakku, komse kom adha kilometer kopé iyé. Odokké guys, katok ukum kídí sém mane pura protek ghor dé mane boriya boriya pé mane ukum motaksula dung mane kangkandak mane jega kídí sém odokké ekdom napínaré dak. Dupé du. So guys, silok mane gígopéna nédé édé, actually mane moténgka minsudak aipé gari kokki gídak gomsin mane arang arapé rokkídíko gíala mayé, actually hém bomna gíyé, héddíko jega du. Direct mane, dukan dopé gípoyé, alo mane malik dé lugap bigé kangkung. Dukan dokké, direct odokké Bihpuria tolok attar dém lapo payé, kak ngonyi upak lendubo. Guys, dukan soko mane dukku takbo. Bigela dukan sé kuli mana mane. Phone toném mane kuliye bomna lugela upalom mane kulle mara. Olop phone popai upa. Dukan dé tu kuli kabo, émpigel mane sokké o mane mal dé kama. Actually mane ngolu attar laginam dé kama. Oino dukan dokké dukgom biyém da actually mane upak lobo puma da soyala dung. Dukan élé mane potar majot sopak dungkung mane town ké bulukké, amdang mé lengam mara ngolukké kídí tu adai kabo. Finally guys, gípí takku gari dém pila. Dolu laginam mombito kuma actually. Design kanne. Kada gari. Mem kada kuma. Sé guys, odokké boat kídí dé, sémmé bulum upak side side dopé mane duglígam popayé, sarita jega kolopé, jihetu mane silo éddíko duglígla son, édém lulama bidung éddíko motor action édém sin ngolu kinna mada. Supak kala gítoka guys, aipé mane arang arang jega kídí dopé dugayé, mane aipé motor dak émdak, jihetu mane ngolu gímada, kapolai ajoko. আকৌ ইয়াৰ পৰা যাব লাগে। বাপৰে বাপ। So guys, ngolum dekhai biné dé agot agot pé dugla gída, kai kai dukan nolu, ngolu tu kinma jega dém. Actually mane sok bí Moriyé, left side. ইয়াতো পিকনিক খোৱা জেগা আছে নেকি তাত ভিতৰত? এইটো চিধা চিধি যে পকা ৰাস্তাটো আছিলে। অ', এইটো আগৰটো। চিধা চিধি অলপ দূৰ আছে। অ', অ'। এইফালে আছে নে নাই নাজানো, এইফালে চাই পোৱা নাই। মানে এটা অলপ বাম হয়। So guys, lambé sé aju dak jene tene mane duita gari ko édésine duglang aima guys, pura mane nget block gela crossing na dung hupak, kai kai dukan nolu. যেনে তেনেহে যায় আৰু দেই। ৰাস্তা চা না। So guys, arang arang olop dugatíl gídak mane kato sa bagan in dung, ajjajin lambé lok dugatíl gídak mane jihetu mane Arunachal line nopé poridak kumdak mane pura, pahar kérangat dé kumdak guys. Guwahati gídak ngolu, kapolai. To guys, 40 minute ko dukdak pisot mane side dém patobo, kato direct mane Arunachal kérangat ékubo mane adi kaigar do. অ', বেৰেল আছে দেই। অ', লৈ আনিলে অ' দাদা, ইমান দূৰত। Finally guys, kítobo. Pura dugala adi rui ase ku. থাকিব ন? চাবগৈ দেই ভাইটি। Mane, completely mane, এটা জেগালৈকে আকৌ mane অন্য জেগালৈ পাই আছো, আৰু mote dak. Silo hi agér gerama mane side kori dém kadung ondoro time lagi gose. একচুৱেলি এটা তাঁৰটো উঠালে নাই। Kapai kapai idung dore 12 baji kakang mane apin doka buku kitakku, awing lala dung. Silo mane apin side dém kalange toma. Pura mane ekka side dém bikoloi mane 12 baji kakang mane aipé arang leku mane pahar arang ekdom mane pahariya area mane. Nol katoi pé, jehetu mane lamba kori dei nai ma, mane apin dora suku aiko guys. Guys, dui jega complete. Supak, apin tapin dora sugela, gera bom paibo sokke. Pura mane, tuma duliye mane, adai dan kang. Guys, ami yupkol kinsuma, ngolu agér agér kol kinsuma. Yummi okopé ikabo mane yampo, jitu niki mane sokke lomna, gubana mamna, sém complete kon du guys. Adai yebo, besi nai aru. Time sign mane 3ta kabo, actually 4ta ebo. Aduk dubo, kage dubo, tinja boso. Odokké complete ké fresh gela, konte bobo, yuga sugela. আকৌ বেলেগত যাব লাগে আৰু। क्या ज़िंदगी है यार।